Hey bafethu namhlanje kuMadlanga Commission bokhona uGeneral Sinona ndithetha ngotata kaThatho ubuyile. Hayi ke uthe efika namhlanje ndabe ngiqwalasela into yoba unxibe ijacket nje ikhala iyelelene nale yam but ke yona yo camouflage. Ndathi oh okay. Hayi akubanga kudala sabe siboniswa into yoba igqwetha akahamba nalo akathe chu nalo ngubani. Ngu-advocate Mpofu ndathi eyi madoda yazi u-advocate Mpofu nje naye wazehlisela isithunzi ngale nto kusoloko nje awole wonke la makhesi. Madoda wayelungu u-advocate Mpofu ngoku sokungathi nje ibhongilele ngecala madoda hayi ki evidence lithi ngibani ngu-advocate Sello. Ayike beze ngathi asone ini xa begqibile hayi kuziwe nje ngayo testimony le yakho uGeneral Sinona. Ngizaqala because andizuthasha ncam kule nto nokwenza neziyobisi ezeze 541 kilograms. Ngizawuthatha on any other matters because le 549 kilograms ngizawuphinda ndibuye nayo into because njoba ndizenza le ivideo akakagqibi uGeneral Sinona. Ku Friday futhi namhlanje singamazi ubuzagqiba na. So utata kaThatho lona ke hayi uthe efika apho kwabe kuphiwa ithuba loba uadvocate Mpofu make aphefumule phansi kwaba ewazicelela into yoba unamagama nje akasafuna ukwalahlela. Hayi ke wayinikezwa lo nyweba leyo. Hayi wangumuntu apho ukhalazelayo into yoba uGeneral Sinona uthi iprocess le yaMadlanga Commission ayikho fair, ama witnesses should be treated fairly. Wonke umuntu ozapha kumele into yoba atreat ngendlela enjanjani engekho njanjani. Hayi ke waze wa reference even kuma past commissions uba kunama commissioners akhona khona pha kuMadlanga kwayeke wahle wahlala nabo kwezinye commission ngathi ngabantu nje akasebenze nabo iweza yanisi nje lento akayithethayo nje ebonisa into yoba uGeneral Sinona inoba ke wasobha ngapha kuye ngokugqithisa nje umlayeza yena uthe egqiba. Hayi uCommissioner Madlanga bese nimbona nje into yoba seke budiwaha ngoba yena ufuna into yoba mabangene kule nto abayizele. Akubanga kudala bafethu kwangenwa ke kuyo hayi ngizawuthatha ezezinye like I mentioned not yet umcimbi nokwenza ne541 kilograms lena usingaye because I think yenye yezinye izinto okumele into bazoziphendula ubani uGeneral Sinona. Hayi bafethu uGeneral Sinona apha masingeneni kumcimbi onokwenza no warrant officer Senda. Nizamkhumbula ndithi into yoba ngophi phofu itestimony le kaGeneral Sinona xa ethetha ozemva into yoba sekefuna ukulahlela uBrigadier Nyushwa under the bus. Phansi koba noBrigadier Nyushwa simbonile into yoba ufuna ukulahlela uGeneral Sinona under the bus. So right now sebeyakhomba la sokungunamnam imnandi xa inje it's more of back to the sender. Simvila ndithi uNyushwa uba uvele wathi xa kefika apha wasixela into yoba hayi uGeneral Sinona izikhiya kwa ezeze safe apho kwakugcinwe khona intashingana zona ezilahlekile wazidimandela ngakuye. So xa ethetha uGeneral Sinona eziye zezinto uzikhombela phi back to uNyushwa including umcimbi onokwenza no-warrant officer Senda. Uthi yena aka understand into yoba kutheni umnoba umzekelo ezinye izinto ezawublenyelwa zona ukuthi even the fact yoba u-warrant officer lona ndithi wathathwa wathuthwa wasiwa kwenye i-department. So wathi yena enguGeneral Sinona makabuyiselwe back to i-department yakhe ecelela bani instructe uNyushwa uba kutheni uNyushwa engekayi-implement lo nto leyo akazi yena but yena uthini uyenzile into efana leyo. Wathi yena karaki apha engqondweni into yoba angathi umuntu elahlekelwe angathi umuntu elahlekelwe yi-coffee machine xa kegqibile yena enguGeneral Sinona athi lo muntu makenziwe i-lie detector test. Phansi koba ke uSenda yena wasixela loo nto le wathi yena nje akaraki into yoba bekengenza loo nto leyo. Wathi so u-warrant officer Senda ufike walila apha wasililela wazomislidana necommission ngamagama akhe lawo. So nje uba ngaba kutheni bekehlukunyezwa bekethini hayi yena kusengumuntu osebenza nje phancam. Ngendlela kathetha ngayo ke ngoku uyeva into yoba uyasekefuna ukusulela nabanye ngokungathi ayongabuqha abantu bebesazana nezantashingana ezigcinwe pha. Tashingana ezo abanye abafike batsho mane bekhomba umnwe phi apha kuyo uGeneral Sinona. And ke othina sazi ba the buck stop with him but it looks like naye ufuna ukukhomba phi ufuna ukukhomba banye ufuna ukukhomba bakhe ngongathi bebebaninzi nje beliqedlana abantu abazini uba ezazinto eziyana zigcinwe phi. Okay uza nathi phansi kwaba uNyushwa ethe izikhiya yena uGeneral Sinona wazidimandela ngakuye zombini ukuthi thina ngaphambilini sasesazi into yoba esinye isikhiya sasingapha esinye isikhiya singapha. Wafika uNyushwa wathi nje ndicela ninikhiphe
wazifuna zonke uGeneral Sinona. Hayi-ke into efana noSenda nje ufuna ukuzikhipha ukuziphephetha kuyo, efuna ukhomba umnwe phi apha kunyuso. Hayi babafethu, before ndilibala kuthi kusebhizi proceedings apha wa-excited phofu-ke yena uGeneral Sinona bafethu. Andimazi noba ndithi u-confident, noba ndithi u-arrogant, noba ndithi nje u-emotionally, like imood yakhe nje i-mixture of all this. Hayi-ke waba nento ethi he thought that he should let ama-commissioners know into yoba sekecleariwe kwi-disciplinary that he had gone, and I think it has something to do with uNengi speaking under correction. Ndazibuza indlela ka-excited ngayo ngokungathi uthi hayi kuthiwa usekefunyanwa nje akhothiwe nje kula matyala onke, ufunyanwe ngenatyala. Indlela kavele wa-excited ngakhona wathi noko ngoku ingqondo wakhe izakhe imenyani ikwazi ukufowukhasa apha, ayisekho phipha. Hayini bafeni bafethu uGeneral Sinona usixelele into, wathi nje ucela ithuba nje loba ake akhofawuthe indlela akathi waphatheka ngayo after appear phi apha kuMadlanga Commission. And you could tell into yoba indaba yoba makasuspendwe, he took it very personally. He's very disturbed yiyo, like he's very angry yiyo, and he gets a bit emotional makethi because umala thetha ngempilo yakhe aphindele phi kula ndlela akathi waphatheka ngayo. Hayi-ke wasithatha wasibeka waze wathi in fact lack of a better word wazibhaqa khitshwa phi ofisini yakhe ngongathi yinja, ngongathi ngusport. Mamelani ke usixelela indlela akathi yena wakhitshwa ofisini ngakhona after appear kuMadlanga Commission, wathi ephuma already waphuma ekhonjwe ngemipu yilili helele kwakuthi thina isitori sisaziyo sesive uba kwayenye ingathi uGeneral Sinona uthe nje usabela impilo yakhe akasafili safe. So uba isithini lonto asiyazi ncam, but ke yena according to eyakhe testimony waphuma eofisini sekekhonjwe ngemipu ukuze athini abe uyahamba eofisini. Hayi bafethu kukhona apho uGeneral Sinona ethe nje yena namanga into ezimbini ezingadibani, enye ingapha enye ingapha, yena nje namanga So bafethu ndizawuphinda ndibuye nenye ipart because basazompressa kulanto nokwenza neziyobisi ezathi zalahleka under their watch. 541 kilograms abadecide ukuzisusa esiphingo bazisa ePortshepstone, kanti bazisela into maziyolahlwa okanye maziyolahlwa okanye maziyolahleka okanye beyozigcinisa nje into baphinde babuye bazolanda ipasili zabo abaningazi bayo. Asiyazi, ndizawuphinda ndibuye nalo part abakagqibi ngayo General Sinona, basazompress kakhulu futhi not kancinci. Allow me. Yes. What happened after I've testified here? I was taken out of my office at gunpoint and on the 31st of January. I raised the issues of safety, but a ruling was done. I was taken out of my office, escorted with firearms, and I was told not to come back to the office. My tools of trades were taken. Although it's not in my statement, I'm just bringing that under your attention that sometimes we come and testify here when we request for safety, what is it that we are facing? And ever since that day, I am not 100% well in terms of safety, my safety and that of my family. Who asked you to be polygraphed for the theft of your own coffee machine? General Sinona. He comes here and cry and say, I subjected him to the, what you call, a polygraph test for the theft of his coffee machine. That is not correct. There were other exhibits, there were other items that were going missing in the environment, and again I was seen as a suspect and I had to go and get polygraphed for the theft of my own coffee machine. There was a theft of a camera of the state. There was a theft of a state laptop which possesses sensitive information in that office. There was also a theft of a laminating machine. His coffee machine was the last one. The person who initiated and applied for these members that are employed in that supply chain management where this Sanda was placed was initiated by Brigadier Nyoswa. I was out of office by then. The only thing I did is to sign the call-up instruction and say all these members must go for polygraph test because there was no break-in, but things are disappearing. And I believe that was done bona fide, not to punish any person, commissioners.